Molweni, ndiyanamkela ku-S3 ngesiXhosa. Namhlanje sihlangana noNikki Sibanda, ononkosikazi ongumamoyo wase-KZN. Umomkhulu ke batshate iminyaka emithathu, banomntana oyi-1. Ize ke owesibini lo afuna ukumthatha nguMadube. uMadube akabanamntana naye kodwa bathandane unyaka oneenyanga ezintathu. Uthi ke isizathu sakhe sokuthatha isithembu bubuAfrika kukulandela nje iingcambu zethu njengezizwe zama-Arabhu. Thina siphila impilo yamanye nje amazwe. Intombi ke igama lakhe nguNothando wakwaNcube, uyi-financial advisor. Bahlangana ngokomsebenzi noSibande kuba consultant. uNikki Sibanda ke usisangoma and uthi nonkosikazi wokuqala usisangoma, phinde futhi nalo afuna ukumthatha sisangoma. uMadube ke lo afuna unkosikazi wesibini uthi ufuneka uqale kulotyolwe abantu abadala bakhe kuqala kube sekuba kuye, yena akanangxaki. Uthi ke akarhalela uba baxabane nomamkhulu. uSibanda ke uthe nomamkhulu naye nabantu abadala. uMadube uthe ke ngabantu abadala abazovuma okanye basale esisithembu. Umseleku umbuze ngoba wenza njani, ngoba ungumuntu ofundileyo and aphinde abe nabantu abadala. Uthe ke uMadube leyo into ayimtshintshi ubuyena. Wamncoma ukhula ke umseleku. Bafikile ke kumamkhulu wabe nesmile ke bethu nasobona umseleku nomyeni wakhe. uSibanda uthi kukhona into umseleku azomxelela yona. Umseleku ke uthi ubone uba uSibanda uyoyika and uyayitsho yonke into kodwa akagqibi, uyatsho nje kancinci abe sesitsho into ba uSibanda ufuna ukukhulisa lo mzwe kodwa futhi angagqibi le nto ayithethayo. Uthe ke umamkhulu ukhulisa umzi kanjani. Umseleku uye wathi ke kumamkhulu uSibanda kukhona into afuna ukuxelela yona. Watsho ke nguSibanda uba ufuna ukumthathela umuntu ozomncedisa. Hayi ke umamkhulu vele wadi-apologies, wangazi noba makathini. Umseleku uye wangenelela ke wamxelela ukuba umyeni wakhe uthi ufuna uthatha umfazi wesibini. Uthe ke umamkhulu akazi, iyamxaka le nto and akavumi. Wathi ke umseleku ucela ukuyomlanda umamncane. Wothuka umamkhulu uba kanti lo mntu ulapha, walandwa ke mamncane. Ufike ke usisi wahlala phantsi egobise intloko, wabulisa ngelithi thokoza gogo. Wavuma ke umamkhulu ngelithi thokozani. Uthe ke umamkhulu akazi ukuba uSibanda ufuna enzeni lo mntu. Lo mntu besazi na uba utshatile. uSibanda ke naye uye wehla ke esofeni waguqa phantsi, nomseleku wehlile waguqa phantsi. Ebimphambanisa ke umamkhulu kukuba le nto lo sisi uyenze esazi. Umseleku ke lo uthe lo ayingomlo njengoba umamkhulu kufuneka ejonge amandla wezinyanya zikaMadube namandla ezinyanya zakhe ukuba angakanani na. uMadube ke uthe ngoxolo nokuhlonipha inyani yena ebeyazi uba unomfazi, wayexelelwe nguSibanda kodwa ke yena ebengazimiselanga ngakuba ngunkosikazi wakhe. Yinto nje ethethwe apha ezintsukwini ezimbalwa ezidlulileyo le. Umamkhulu ke uthe kungcono kwawena ngoba uxelelwe. Waphinda wathi ke kuSibanda akakagqibi kwa ulobola kwakowabo kodwa ngoku sesiza nomnye umntu. Uthe ke uSibanda uzoyilungisa yonke loo nto. Umseleku ke uthe ukuba angagqiba uSibanda loo nto ithi ungavuma na. Uthe ke umamoyo ayikho ngaloo nto kodwa wabe ekhomba ngezandla zombini ebonisa uba uthetha ngesimo sokuba uMadube unabantu abadala naye. Uthe ke uyabathanda yena ke uSibanda
Wathi ke omnye usithanda sobabini ntana, watsho ethi kumseleki angahlala ngoba oko ebiguqileke. Ubuze ke uba bazobaxelela kanjani abantu abadala, nalapho kufuneka ebaxelele uba ngumntu wezinyanya lo, uthe udinga ixesha akayocinga kakuhle. Wabuza ke umseleki uba akabachithi ke lilonke. Uthe ke umamoyo uyoyika ngoba ngumntu abadala, akakwazi uvele athethe nje nakanjani. Uthe ke uyeva ke uMadube ngeliphantsi ilizwi lentlonipho. Bashiyile ke umseleki ngelithi ugqibile yena ebulela lentlonipho ayifumeleyo. Enkosi, cela siqhubeke silike, siphinde subscribe. Bye.